As I roved out one evening fair By the verdant braes of Skreen I set my back to a hawthorn tree To view the sun in the west country And the dew all on the forest green. A lad I spied by our burn side And a lassie on his knee And he was dark as the berry brown red And she all way and worn to see All way and worn was she. Come sit you down on the grass, he said, on the dewy grass so green, for the wee birds all have come and gone. Since I my love have seen, he said, since I my true love have seen. No, I'll not sit on the grass, then she said, nor be a love of thine, for I hear you love a Connaught maid, and your heart is no longer mine, she said, and your heart is no longer mine. And I'll not heed what an old man says, for his days are well nigh done, and I'll not heed what a young man says, for he's fair for many's a one, she said, for he's fair for many's a one. But I will climb a high, high tree and rob a wild bird's nest, and back I'll bring whatever I do find to the arms that I love best, she said, to the arms that I love best. MacMurrough i mBeanntraí i Márta 1982. Agus anois an nuacht. Bhuel, ní hea i ndáiríre, ach scéal nuachta ón naoú lá d'Aibreán 1972. Sceon agus uain a lean an scéal go raibh dhá fheis i Sligeach i gcomórtas le chéile. Féile chultúrtha ab ea an fheis a mbíodh comórtais i gceist léi, a thosaigh le Conradh na Gaeilge i nóchaidí an naoú haois déag. Is iomaí feis a bhí ann ar fud na tíre agus is orthu a bunaíodh na fleánna ceoil nuair a tháinig Comhaltas Ceoltóirí Éireann i réim sna caogaidí. Bíonn corrfheis ann i gcónaí go deimhin. B'fhéidir go raibh gorta nuachta ann ar an naoú lá d'Aibreán ach pé scéal é faighimid léargas anseo ar cheol agus ar rince sna laethanta a bhí. Is the Feis Ceoil as we know it on the wane? Perhaps so in some areas, but this is a town with a difference. This is Sligo, where each year they have two feiseanna, each held at the same time and drawing capacity crowds. A look in at Sligo Town Hall and Feis Shligigh. In contrast, the scene at the Gillooly Hall is somewhat different. Tis but a chance for he's gone to France to wear the fleur-de-lis. But I'll follow you, my Donald Dhu. To most outsiders, it might seem odd that there are two Feiseanna on at the same time. Well, with me, I have Sean Carroll, president of Feis Shligigh, and Frank Howley, chairman of Sligo Feis Ceoil. The competitors come, we arrange with our opposite number to have our competitions not, uh, uh, not clashing. How, how old is Feis Shligigh? Well, Feis Shligigh was revived in 1930, and this year we have celebrated our 43rd successive festival. Ah, Mr. Howley, how old is Sligo Feis Ceoil? It's uh, 69 years old. 1903 it was founded. And how many entrants did you have this year? We had uh, 2,500 entrants from the four provinces of the country. Uh, it's going up from strength to strength. And uh, we have a very happy liaison, of course, with my very good friend who has just spoken, the president of Feis Shligigh. He was uh, my guest of honor last night at our prize winners concert, just as I'll be his guest of honor on Sunday night at the Feis Shligigh uh, prize winners concert. Well, what of the future of the two Feiseanna? Amalgamation? No. They're happy, side by side. Ah, oh no, don't let the rain come down. Ah, oh no, don't let the rain come down. Ah, oh no, don't let the rain come down. My roof's got a hole in it. My roof's got a hole in it. My roof's got a hole in it. And I might drown. Feiseanna Shligigh ag réiteach go síoch grách le chéile i 1972. Ní bhíonn aon nuacht mar sin ann feasta agus nach mór an trua. Tá éachtaí déanta ag Craobh Chluain Tarbh de Chomhaltas Ceoltóirí Éireann chun ceol na hÉireann a chur chun cinn le blianta fada. Ag feidhmiú mar chineál de phoblacht neamhspleách, tá ceol múinte ag Craobh Chluain Tarbh do na céadta, b'fhéidir do na mílte leanbh. Nuair a d'aistríomarna go Baile Átha Cliath sna seachtóidí, is in Óstán an North Star a bhíodh na seisiúin acu. Agus an tráth sin féin bhí Mícheál Ó Briain, píobaire agus fear feadóige Ard Aidhin, ina réalt sa phobal. Ar ndóigh tá cáil idirnáisiúnta air anois agus carn taifeadtaí aige. Agus níorbh aon dóithín mar rinceoir aonair é ach an oiread an t-am sin. Ba é Mícheál Ó Briain an píobaire buacach ag Slógadh i 1977, comórtas bliantúil Ghael Linn do leanaí scoile agus taifeadadh é ag seinm ar an gclár Pléaráca i Márta na bliana sin, agus baill óga de chraobh CCÉ Chluain Tarbh ag breathnú air.